Don Lupe González dice que mañana va a estar entregando repollo Sí, nos frente del devolvieron. Comité Campesino. Y también nos devolvieron una caja con repollo, trae 23 toneladas. ¿Y la invitación es para quién? No, para todo el mundo. Cualquier Todo el mundo familia que pasen puede y ir. vean la caja ahí con las puertas abiertas, pueden llegar. Es para regalarse. Entonces lo va a regalar a la Sí, ciudadanía. igual que Yorkie les está regalando. Sí. A Yorkie le devolvieron 2. ¿Y a Dos usted cajas. cuánto le regalaron? No me lo regalaron, me lo devolvieron y yo lo regalo acá. Ah, ok.